E marshe aki ku ta kai ku ta spesial pa empresarionan ku ta kai bou di e sektor di ekonomische ontwikkeling en innovatie. Marshe, nos ta tin marshe ultimo dia 22 di aprel ku ta ta un éksito rotundo. En e intenshon nos a bisa tambe for di e dia ei ku ta pa organisá e marshe aki tur luna. Anto esei tambe ora ki nos tin un plan kompletamente konkretisá basá riba e evaluashon ku nos tabatin di e marshe di 22 di aprel i dia 3 di yüni nos tin un marshe atrobe. E ta pa ki sorti empresario kon por wak esaki? E ta pa empresario chikitu i mediano e marshe aki. E bo sa start up business, anto MEO a hasi el gratis komo un inisiativa masha bunita mes. E ta kai bou di proyekto BET ku ta para pa Barata, Ekonómiko, Turístiko i Habri Kupo di Trabou. Anto netamente p'esei nos a organisá e marshe aki. E marshe ta gratis pa tur empresario ku ke partisipá, chikitu òf mediano, ku tin kualke produkto ku nan ta bende ku nan ke eksponé e produkto. Unda nan mester inskribí? Te ku 26 di mei nan por inskribí. Nan por inskribí, nan por yama na MEO 462 3444. Anto nos ta traha un sita ku nan, nan por pasa pa inskribí nan mes òf nan por manda nos un mail tambe na info.mse, ku ta para pa Marshe Sosial Ekonómiko, @gobiernu.cw. Aki nan por manda un mail pa nos i nos ta manda e inschrijfformulier, e formulario di inskripshon pa nan, ku nan kaminda nan tambe por inskribí pa partisipá na e marshe.